בסייעתא דשמיא שיעור נומער 53 נ ג גמ' איז דער רבי ממשיך אין עמוד של ל ו ווען ער רעדט דא וועגן די השתדלות'ן וואס א מענטש דארף טון ביז ס'גייט ארויס לפועל יעדע זאך דארף ווערן געטון כל מיני גורמים אמצעים וואס אלס איז דא געשריבן, זאגט דער רבי וכאשר נסתכל בצורך האדם לסבב ולהתגלגל לגמור ענייניו, אז דו זיך מתבונן זיין, מיר זענען צוגעוואינט דער טאג פארט און ס'פארט דער לעבן, אבער גיב זיך א שטעל אפ א מינוט, ער הייסט נישט קוקן איצטער גאר אינטערעסאנטע זאכן וואס טוט זיך עפעס אויף די אין די וועלט און אויף די בערג און אין די ימ'ען, טראכט אריין ביי דיר אין שטוב, ביי דיר ביים טיש, גייסט עסן און מען דארף זיך מסדר זיין די עניינים, דאס הייסט נמצאהו בראות העין קענסטו זען מדי יום ביומו, יעדן טאג מוז דאך א מענטש אריבער גיין אויף א אופן וואס ער דארף עסן, אין מויל דארף ווערן אריינגעטון עסן און טרינקען, און דורך דעם האט מען קיום. אזוי קומט עס אריין צו אונז, מען מוז אויפהייבן די לעצטע פעולה וואס מען דארף טון, דארף מען נעמען די עסן וואס ליגט ביי אונז אויפן טיש, און עס רוקן מיט די מויל, אריינטון אין מויל, פארשטייט זיך מאכן א ברכה מיט אלע גוטע זאכן וואס מען דארף, און צוקייען און אראפשלינגען. זאגט ער כי הצורך אל המזון כשיושם לפניו המאכל כראוי לו, לאמיר שוין זאגן אז א מענטש וואס ער האט משרתים, ער האט ברוך השם א עקרת בית, מען האט אים אלץ צוגעשטעלט, און ס'איז גרייט די עסן, מען האט אים צוגעשטעלט ממש אלץ אויפן שענסטן און בעסטן אופן, ער האט זוכה געווען אז ס'ליגט אים גרייט אויפן טיש אין טעלער מסודר, ער האט א גאפל, א לעפל, א מעסער, אלץ איז גרייט, און מען האט אים צוגעשטעלט די שענסטע און די בעסטע עסן. זאגט דער רבי אם לא יתגלגל לאכלו בהגבהתו אל פיו ולעשו, אויב א מענטש עט נישט אנכאפן די עסן און עס אויפהייבן אריינטון ביי אים אין מויל, און ס'איז נאכנישט גענוג אריינטון, טאמער ער לייגט עס אריין אין מויל און שפייט עס אויס, האט ער ווייטער גארנישט געטון, ולעשו מ'דארף עס צוקייען און אראפשלינגען, טאמער מאכט ער נישט די פעולה, לא ישבר רעבונו. איז ער בלייבט ער הונגעריג, עס איז נישט צובראכן געווארן זיין הונגער, דאס מיינט צו זאגן אז ער איז געבליבן הונגעריג ווייטער. איז די פעולה מוז דאך א מענטש מאכן, דאס איז די ווייניגסטע וואס מען מוז עס טון. די זעלבע זאך אז איינער וויל טרינקען, וכן הצמא בצרכו אל המים, מוז ער נעמען די גלאז וואסער און עס אריינטון אין מויל און אראפשלינגען, עט ער ווערן אויסדורשטיג. איז דא אמאל וואס מען דארף טון א גרעסערע פעולה, מען האט אים נישט צוגעגרייט די עסן דעם טאג, דארף ער זיך שוין אויפהייבן, דארף ער שוין צוגיין צום טעפל, צוגיין צום פריזשדער און ארויסנעמען עסן, און עס א מיש טון, און זיך אליין צוגרייטן, צו דארף אפקאכן עפעס, זאגט ער וכל שכן אם ימנע המאכל ממנו עד שיתגלגל לתקנו, ס'דא אמאל וואס מ'האט מערער טירחות, ס'ליגט נישט אויפן טיש, דער איז נישטא איצטער איינער אין שטוב וואס זאל אים עס צוגרייטן, דארף ער זיך אליין מטריח זיין, דארף ער צוגיין, אין זיינע מושגים אמאל איז געווען בטחינה ולישה ואפייה והדומה לזה, ער דארף נאך ארבעטן, און ער וויל האבן ברייט, דארף ער איצטער גיין מאלן די ווייץ און מאכן א טייג און עס באקן והדומה לזה, ער גיט דוגמאות וואס איז אים ארויפגעקומען יענע מאל צו זאגן אז א מענטש מוז האבן טירחה אביסעלע, און ס'דא מאל וואס ער דארף האבן נאך מער טירחה, אבער א השתדלות דארף ער טון פעולות כדי זאל ווערן אויס הונגעריג, ויותר גלגול מזה, מאכט זיך אמאל נאך מער וקשה, קען אמאל זיין א שווערערע טירחה אם יצטרך לקנותו ולתקנו, ס'דא מאל בסדר, אוודאי איז דא גוטע זאכן אין קלייט דארף עס קויפן, אבער ער האט נישט, ער האט נאכנישט, ס'איז נאכנישט גרייט בכלל, ער דארף נאך עס גיין קויפן, ס'איז נאך, ער האט עס בכלל נישט אין שטוב, יענע מאל דארף ער עס גיין באפראווען, עט ער האבן נאך מער טירחה, און אסאך מער טירחה איז דא ויותר מזה זאגט דער רבי עוד, אם לא יזדמנו לו הדמים שיקנה אותו בהם, אז קיין געלט איז נאך אלץ נישטא צו גיין קויפן, במילא האט ער נאך אסאך מער פעולות, ויצטרך לגלגול ולסיבוב גדול ממה שזכרנו קודם, דארף ער דאך פריערט גיין טון א השתדלות צו גיין ברענגען די געלט, שישתכר בדמים עפעס זיך פארדינגען, טון עפעס א פעולה זאל אריינקומען געלט. אוי טאמער האט ער נישט די פאל, איז און ער שטייט א מצב איצטער וואס ער מוז האבן עסן, שימכור מה שהוא צריך לו מחפצים וקניינים, נישטא קיין ברירה דארף מען אמאל פארקויפן עפעס א זאך וואס ס'שפארט נישט, עט אריינקומען געלט, און מיט די געלט וועט ער גיין קויפן עסן, און אז ער וועט גיין קויפן עסן, נישט אלעמאל איז דא פארטיג, היינט איז שוין ברוך השם דא אין קלייט פארטיגע עסן, אבער אין זיינע צייטן איז געווען מ'האט געדארפט נעמען און גיין קויפן חיטה און עס מאלן און עס באקן. אזוי ווי היינט נישט אלעמאל קויפן אלע פארטיגע עסן, מען ברענגט אריין פירות ירקות אין שטוב, מען דארף שטעלן קאכן א מיטאג, מען דארף קאכן אויף שבת, איז טוט זיך דאך ארבעטן נאך מעשים, פול פעולות דארף מען טון, וכיוצא בהם, וויל ער זאגן דא דער רבי ער ווייזט אויף אז די אלע זאכן וואס דארף צוקומען צום מענטשן צום סוף איז דא פול גורמים אמצעים ביז ס'וועט אנקומען צום תכלית, דער תכלית איז ער דארף ער דארף עסן, טרינקען, דארף ווערן אריינגעגאנגען ביי אים אין קערפער, און דער מענטש זאל האבן א קיום. וויפיל ס'איז טירחות איז דא פארדעם, אמאל ווייניגער, אמאל מערער און אמאל נאך מערער, און אפילו ער אליין האט נישט די טירחה, האבן דאך אנדערע מענטשן טירחה. דער בן זוג וואס גרייט עס צו די עסן, האט דאך אויכעט די טירחה צו גיין קויפן די אלע זאכן און צושטעלן, און אפילו מ'גייט קויפן פארטיג עסן, האבן דאך עס אנדערע מענטשן געמאכט, ס'איז נישטא אזא זאך אז ס'קומט אראפ פון הימל א פארטיגע טשאלנט און פארטיגע יויך און פארטיגע קוגל און די אלע זאכן. מענטשן דארפן וואס טון. אפילו דו קויפסט פארטיגע, האבן דאך מענטשן געשטאנען און האסט געארבעט. נאר וואס דארפסט צאלן מערער געלט? דארפסטו גיין ארבעטן אויף די געלט. אזוי איז געבויט דער מענטש במשך דעם גאנצן לעבן. וויל איך אונז פארשטעלן דא וואס דער סדר גייט אז אלץ וואס מ'האט גערעדט דער ערשטער פסוק פריערט וואס מ'האט גערעדט די פריערדיגע שיעורים פון ולא נתכנו עלילות אז ס'איז שוין אפגעשריבן און ס'איז אפגעציילט ס'איז מנוי וספור די הפטרה פון ערשטן טאג ראש השנה פון תפילת חנה אז ס'איז איבערגעציילט וויפיל גורמים אמצעים דארף זיין ביז יעדע זאך גייט ארויס לפועל וויל ער אז מ'זאל גלייבן בהקדמה החמישית. אז מען זאל נישט מיינען עפעס אז ס'איז פירט זיך סתם זאכן, ער זאגט אז בגזירת האלוקים והזמנתו הסיבות אז אלץ איז אפגעשריבן און ס'איז נגזר געווארן וויפיל גורמים אמצעים זאל זיין ביז ס'וועט ווערן פארטיג יעדע זאך, און טאמער ס'ווערט אפגעהאקט עפעס א גורם אמצעי אינמיטן וועט נישט ארויסגיין לפועל די זאך וואס מ'האט אויסגעשטעלט, אויב בורא עולם וועט עס נישט מאכן זאל ווערן פארטיג. פארשטייט זיך אז מען לעבט אויף דעם אופן, בארואיגט דאס דעם לעבן, א מענטש ווייס אז די אלע זאכן וואס דארף צוקומען ביזן סוף, ערגערט מען זיך נישט פארוואס ס'איז נאך נישט געווארן, אזוי אין יעדע זאך, מענטשן וואלטן געוואלט זאל ווערן אסאך אסאך גיכער יעדע זאך, וואס איך וויל, געבן א קוועטש און ס'זאל אנקומען גלייך, זאל ווערן, נע, ס'גייט נישט אזוי. ביז מען ווערט געבארן געדויערט צייט, קענסט נישט זאגן א אינגל איז היינט געבארן געווארן, מאך היינט א ברית, האב היינט בר מצוה, האב היינט חתונה, ס'גייט נישט אזוי, פאר זיינע קינדערישע יארן, דערנאך דארף ער ביז ער האט בר מצוה, און ביז ער האט חתונה, און אזוי גייט אדורך יעדע זאך דארף ווערן געמאכט ביזן סוף דורך פול גורמים אמצעים, איז אז מען לעבט מיט דעם ווי דער רבי האט אונז אויסגעלערנט דא, און ער שטעלט פאר אז יעדע גורם אמצעי הייסט א סיבה, און ווי מען האט עס אנגערופן פאר די פריערדיגע שיעורים אז ער רופט עס גבוה מעל גבוה, שומר וגבוהים עליהם, יעדע סיבה הייסט א דבר גבוה, ס'שטייט איבער דעם מלאכים וואס יעדער איינער האט זיין תפקיד ביז ס'וועט ארויסגיין לפועל יעדע זאך דארף ווערן ארויסגעגאנגען דורך א הוראה פון אויבן, במילא איז אז מ'לעבט מיט דעם און מ'גלייבט מיט דעם און מ'שפירט דאס, האט מען געדולד, יאגט מען נישט, וויל מען נישט מקדים זיין דעם מאוחר, און מ'איז נישט מאחר דעם מוקדם, ווייס אז יעדע זאך האט א צייט, לאז פירן נאטורליך ווי ס'גייט, אוודאי דארף מען מתפלל זיין זאל יעדע זאך גיין פירן, זאל זיך פירן יעדע זאך כשורה, זאל זיין אן קיין שום מכשולים, אבער מ'דארף וויסן, זאגט דער רבי, אז יעדע זאך איז אפגעשריבן וויפיל גורמים אמצעים זאל זיין ביז ס'וועט אנקומען לפועל יעדע זאך. למעשה האבן גאר אסאך אידן געבעטן אז מ'זאל נאך ממשיך זיין צו רעדן דער פריערדיגער שיעור פון 52, וואס בסייעתא דשמיא האט מען ארומגערעדט און מרחיב געווען ביי דעם פסוק פון כי היתה סיבה מעם השם, האבן גאר אסאך אידן געגעבן גריסן אז די פאר טעג אליין האט מען שוין עומד געווען בנסיון, מ'האט זיך ווייניגער אויפגערעגט און מ'איז צוגעגאנגען אסאך לייכטער צו כמה וכמה עניינים, ווייל מ'האט ארויסגעזאגט דעם פסוק כי היתה סיבה מעם השם, מענטשן האבן געקלונגען טעלעפאנים, מענטשן האבן איבערגעגעבן, מ'האט געטראפן, מ'האט איבערגעגעבן איינער פארן צווייטן, ס'האט זיך געטאן עפעס א מעשה מיט כי היתה סיבה מעם השם, האבן גוטע אידן געזאגט, יאג זיך נישט, זיי מרחיב נאך, נעם ארום נאך דעם פסוק. האלט מען למעשה איצטער אין שיעור 53, שיר גם, אין פרק נ"ג אין תהילים איז דא א פסוק אלוקים משמים משקיף על בני אדם, בורא עולם קוקט אראפ פון אויבן דא אויף די אידעלעך און לראות היש משכיל דורש את אלוקים, מען קוקט אונז אראפ פון אויבן און ס'ווערט געפרעגט א גאנצע צייט א שאלה, היש משכיל דורש את אלוהים, אוואו זענען די מענטשן די משכילים וואס זיי האבן שכל צו זיין א דורש את אלוקים, אוואו זענען זיי אוואו טרעפט מען זיי? קען מען ברמז פארשטייט זיך, דארט נישט רעדט עס, דארט רעדט מען וועגן בית שני, אבער ברמז קען מען עס ארויסזאגן, אוודאי אז מען קען ענטפערן עיין תשע"ט, רבונו של עולם, אוודאי ס'דא אידן שטארקן זיך, דער שער הביטחון ווערט צוטיילט און צושפרייט יעדן טאג נאך און נאך, מען האלט אין איין בעטן נאך, ברוך השם ס'ווערט געדרוקט און אידן לערנען און אידן שטארקן זיך אין אמונה, אזויפיל ספרים פון אמונה גייט לעצטענס ארויס, ספרים פון ביטחון, מען זעט דאס פאר א דור המבקשים דורש את אלוקים, מען האלט אין איין זוכן און וויסן טאקע די אלע מצוקות וואס טוט זיך פון די וועלט וואס מען רעדט ארום כלל ישראל, דאס ברענגט צו אלץ נאך מענטשן צו טאקע וויסן נאך עניינים פון אמונה, און איינע פון די חידושים וואס בורא עולם האט געמאכט אין דעם לעצטע תקופה פון חודש אינמיטן זומער תשע"ח, האט זיך אויפגעעפנט טאקע א קו השגחה פרטית, און אידן דערציילן טויזנטער מעשות וואס מ'איז מכיר השגחה פרטית אז ס'פירט זיך אלץ מיט א חשבון, און דערנאכדעם טאקע די שיעורים וואס מען טוט איצטער וועגן דעם אז אידן שטארקן זיך און מען לערנט שער הביטחון, קען מען ענטפערן, יא בורא עולם, ס'איז דא דער ציבור החרדי, מען האלט זיך אין איין איינערן, און ס'האלט אין איין קומען גריסן פון אסאך אסאך אידן אז מען הערט זיך איין, ס'דאך עפעס טוט זיך דא, 100,000 מינוט א טאג אז מען קלינגט אריין אין קו השגחה פרטית, דער פשט איז אז מענטשן ווילן וויסן און מען הערט זיך איין גוטע זאכן כדי אלץ צו זיך שטארקן. האלט מען גן, די הגדרה פון גן איז מוגדר אין אפאר ערטער, מיר זענען אלע צוגעוואינט, אפילו די וואס זיי רעדן אידיש זאגן א גארטן, א קינדער גארטן, ווען א קליין קינד הייבט אן, מען וויל אים שוין ארויסשיקן פון שטוב, מען ווערט כך וכך א יאר צו צוויי, שיקט מען אריין א קינד און ס'רופט זיך גן ילדים. וואס איז די מטרה פון א גן? ס'איז זייער זייער א געשמאקע זאך א גן, מ'שפירט די עלטערן, מ'האט ברוך השם גענומען א אינגעלע א מיידעלע, ארויסגענומען פון שטוב פון די פיצקעלע פאר תקופה פון די פאר חדשים, און מ'פירט אים שוין אריין אין גן, אוי ס'ווערט א שמחה אין שטוב, יעדער איינער, מיר זענען אלע גרויסע מענטשן, אבער מיר ווייסן גאנץ גוט אז מיר זענען געווען אמאל א פיצל קינד, קיינער געדענקט נישט די תקופה פון די ערשטע יאר צוויי, מ'קען עס נישט געדענקען, אבער מיר ווייסן אז מ'האט אונז געפירט אין א גן, אין א גארטן אזא וואס דאס מאכט מען געשמאק, דער קינד זאל זיך גוט וואקסן דארטן, מען גיבט אכטונג, אבער ס'איז נישט געמאכט געווארן צו בלייבן דארטן, קיינער וויל נישט בלייבן אין א גן, א בראך נעבעך ווער ס'בלייבט אין גן א קליין קינד איז נעבעך, מען וויל ארויסגיין פון די פיצקעלע יארן פון די ערשטע צוויי דריי יאר, מ'שיקט אריין אין א גן, און צו מקדם זיין דעם קינד אין א יאר צוויי, אבער דא איז נאר א מעבר זיך צו אריבערגיין צו ארויפגיין אין כיתה א' און ב' און ג' אזוי גיין ווייטער, א רחמנות אויף א קינד וואס ער וויל בלייבן אין גן. אה, איז פארוואס טאקע פירט מען זיך אין א גן אז מ'איז זיך נישט מתייחס צו די קריגערייקעס וואס קינדער קריגן זיך אין א גן? קינדער קומען זיך שפילן א גן ילדים, און פארשטייט זיך ס'איז א נארמאלע זאך אז מ'צוקריגט זיך דארטן איין קינד האט צוגענומען די טשאטשקע פון צווייטן אדער עפעס א שטופ געטאן אדער געהאט עפעס א קינד א גוטע זאך דאס דער אנדערער האט צוגענומען, ס'איז זייער א נארמאלע זאך, איז פארוואזשע מאכט מען נישט קיין גרויסן טראסק פון דעם ווען מ'זעט אז קליינע פיצקעלעך קינדער קריגן זיך אין א גן? ווי קינדער הייבן אן צו שרייען, דו האסט מיר געמאכט, דער האט מיר צוגענומען, ער האט מיר געזאגט, ער האט מיר געשטופט, ער האט מיר פארשעמט, און דער וואס ער איז דער אחראי דארט, ווי מ'רופט עס דער גנן, דער מחנך וואס ער איז דער אחראי וואס ער באקומט געלט צו אכטונג געבן אויף די קינדער, פרואווט שטענדיג צו מאכן עפעס א סדר אין די עניינים, ער גיט זיי א פארטראכט, ער גיט זיי א פאררעדט, און דער עיקר צו ענדיגן די פרשה דא מיט עפעס א ווערטל, און דער עיקר וואס ער האט אחריות, נישט צו מאכן קיין געשעפט פון דעם, די מומחיות פון דער וואס ער שטייט און ער פירט דעם גן, איז דארף זיין אזא איינער וואס ער קען מאכן גורם זיין אז די קינדער זיך אויפהערן צו קריגן ווי אזוי, ער דארף נישט שרייען קריגט זיך נישט, ער זעט צו פארדרייען דארטן דער קען נישט מאכן קיין עסק פון די אלע קינדערישע מעשות. פארוואס? ווייל קליינע קינדער קען מען נישט מסביר זיין אין גן מהיות השם עושה זאת, כי היתה סיבה מעם השם, הכל לטובה גם זו לטובה, די אלע סארט זאכן, דאס קען מען נישט מסביר זיין פאר פיצקעלעך קינדער, ווייל א אינגעלע א קליין קינד זעט נאר די סיבה האחרונה, ער זעט ער וויל איצטער די ראטעלע, ער וויל די טשאטשקעלע, ער וויל די פושקעלע, ער וויל די צוקערעלע, ער וויל די טשאקאלאד, און טאמער איינער האט אים געגעבן א קלאפ, זעט ער נאר דעם שטעקן, ווי דער שטעקן האט אים געגעבן א שטופ און א קלאפ, ווערט דער קליין קינד ברוגז און ער הייבט אן צו וויינען. אבער פארשטייט זיך אז ער וועט ווערן גרויס און מ'וועט אים ווייזן א בילד ווי עס האט אויסגעקוקט, עט דער קינד אפלערנען די סוגיא, און ער וועט פארשטיין, מיר קענען צו מסביר זיין אז יעדע זאך האט א כח עליון, יעדע סיבה איז דא א סיבה איבער אים, גבוה מעל גבוה וגבוהים עליהם, אבער אוי ואבוי פאר א גרויסן מענטשן וואס ער איז געבליבן מיט די מושגים פון קינדערישע יארן פון גן ילדים, איינער וואס איז נעבעך געבליבן אזעלכע זאכן וואס ער מאכט נאך א עסק, וואס ער איז ברוגז אויפן שכן, ברוגז אויפן חבר, ברוגז אויף די משפחה אויף די נאנטע, ער האט מיר געמאכט, ער האט מיר גורם געווען דעם נזק, דער האט מיר פארשעמט, ער האט מיר געשטופט, ער האט גורם געווען מען זאל מיר אוועקווארפן פון די ארבעט, ער האט אראפגענומען פון מיין מיין געהאלט, פון די געלט האט ער מיר אראפגענומען, נאר ער איז שולדיג אין דעם וואס איך בין געפאלן, און דאס וואס איך האב איצטער א נזק און עפעס א געוויסן ווייטאג און א קלאפ, איז ער איז שולדיג. ס'איז זייער נישט איינגענומען צו זאגן, אבער דער גרויסער מענטש וויפיל ער איז אלט, איז ער געווארן נאר גרויס אין זיין גוף, אבער ער איז נעבעך נעבעך געבליבן מיט די מושגים פון א גן ילדים די קליינטשיגע קינדער, די זעלבע זאך, נאר דא קריגן זיך קינדער וואס זיי וועגן זיבן אכט און צען 12 קילא מיט קינדערישע מעשות, און דא איז דאס א גרויסער מענטש וואס ער וועגט 100 קילא, מיט א גרויסע בארד קען ער זיין מיט א גרויסן קאפעלוטש, און ער קען ערלעדיגן שיינע זאכן, אבער ס'קומט צו די זאכן פילט ער זיך אזוי ווי א קליין קינד אין גן ילדים. וועגן דעם איז מען דא דא מיטן שער הבטחון, לאמיר מאכן א שפאנציר אין דעם גן, אבער א אנדער גן, נישט גן הילדים, גן האמונה, אין דעם גן פון בטחון, גן ההשגחה פרטית, זיך מתגבר זיין, וועגן דעם ארבעט מען דא מיר גרויסע מענטשן, צו גלייבן און שפירן און דערהערן, אז יעדע זאך וואס ס'פאסירט אונז, זאל מען גלייבן באמונה שלימה, אז אין שום מקרה והזדמנות בעולם, כי היתה סיבה מעם השם ווי מ'האט ארומגערעדט בהרחבה ביים פריערדיגן שיעור פון 52, כל אשר חפץ השם עשה הכל לטובה, און מיטן כח פון די אמונה קען מען זוכה זיין צו ווערן ממש וואקסן א מענטש א בעל מידות טובות, מען קען זיין א מצוין אין בין אדם לחבירו, נישט מאכן קיין עסק פון יעדן ענין וואס איז שוין געזאגט געווארן, וואס איז שוין געטון געווארן, וואס ס'האלט שוין נאכדעם, במילא פארשפארט מען זיך אזויפיל עגמת נפש אין דעם לעבן סיי דא און סיי דארטן, אז מען רעגט זיך נישט אויף און מען קריגט זיך נישט אריין, האט ער געזאגט, האט ער געמאכט, במילא האט ער פארשפארט זיך נישט אריין אין זיך אין כל מיני סיבוכים, ווייל ס'איז נישט משנה ווער ס'איז גערעכט, איך אדער ער, דער עיקר דארף מען וויסן איין זאך זאגט ער, אז ער איז גערעכט אויבן דארטן, הוא יתברך השם, ער איז צדיק בכל דרכיו, במילא אז מ'איז זיך מתחזק אין דעם גן האמונה, קען מען שפעטער זוכה זיין צו נאך א גן, דער געשמאקער גן וואס דאס רופט זיך אין די תורה גן עדן, א גן עדן דא אונטן ווי מען דרייט זיך דא און מען קען לעבן דא און שפירן טעם גן עדן, אז מען שטארקט זיך אין דעם גן. גן האמונה איז מען זוכה א גן עדן דא, און אז מען זוכה א גן עדן דא, א רואיגער געשמאקער לעבן, אן קיין רעקעניש, מיט אן קיין עגמת נפש'ן, אט ווארט אונז אפ א גן עדן דארטן אויבן. פארשטייט זיך אז יעדער לימוד, יעדער חיזוק אין אמונה, שפארט מען איין צער מיט מצוקות, און חלילה די מענטשן וואס זענען נישט זוכה צו זיך שטארקן אין אמונה, דארף מען זיי רופן און זיי קומען, זאלן זיך קומען זיך מחזק זיין אין אמונה, א איד וואס האט נעבעך נישט פארזוכט דעם טעם, און ער גלייבט שטענדיג אז די סיבות הקרובות אז דאס האט א כח, כוחי ועוצם ידי, אדער דער חבר, אז ער האט דעם כח צו מאכן א תועלת אדער א נזק, אז ער זעט נאר דעם שטעקן אדער ער זעט די געלט, ער זעט די זאך אז דאס ראטעוועט אים אדער דאס האט אים געמאכט דעם נזק, דער מענטש איז א גרויסע רחמנות שרייבן חזל, ער ברענגט זיך אויף זיך ממש מצוקות מיט יסורים רחמנא ליצלן בידיים, און ווי אונז זאגן צדיקים, א מענטש מאכט זיך יסורים בידיים, און דערנאך זאגט ער ס'איז מן השמים. אוודאי דאס מן השמים, הא, ווייל אין השמים פון הימל זאגט מען אונז, שטארק זיך אין אמונה, לערן אפ די סוגיא ריכטיג, זאגסט דרייצן מאל אני מאמין, דערהער וואס דו זאגסט דא, לערן נאך א ענין פון א בטחון, האסטו איינגעשפארט כל מיני צרות ומצוקות, דאס הייסט אז מען קען לעבן דא בשלום און מיט א ריכטיגן צוגאנג צו א זאך, קענסטו לעבן בשלום מיט אלע שכנים, מען קען זיין שלום מיט משפחה, אפילו עס איז דא ויכוחים כל מיני זאכן אין משפחות איך האלט אזוי און דער האלט אזוי, מאך נישט קיין עסק פון דעם, מ'קען זיין א מצוין אין בין אדם לחבירו, צו עפן נישט די פראבלעמען, הייב זיך נישט אן צו קריגן, וועגן וואס דארף מען אזויפיל מאכן א עסק צוליב איין ווארט, א שוואגער, א ברודער, א שכן האט עפעס א טשעפע געטאן, קען מען זיך צוקריגן און צוהארגענען גאנצע משפחות, רחמנא ליצלן וואס דער חילול השם איז מורא'דיג גרויס, און ס'פאסט שוין נישט צו ציען צוריק ווייל איך בין דאך גערעכט, וואס הייסט יענער האט דאך מיר געזאגט, האט מיר איינגעזאגט עפעס א ווארט פאר די שמחה צו נאך די שמחה, פארוואס קומסטו שפעט, פארוואס אהער פארוואס אהין, און האט פארגעסן אז ס'דא א פסוק כי היתה סיבה מעם השם, מאכט ער פון דעם א גאנצער עסק, ציט ער אפ, צוקריגט ער זיך, ווערט א גאנצע פרשה, און וויפיל בעיות קומט ארויס פון הלכה'דיג מיט לשון הרע'ס מיט נקמה מיט גאנצע עניינים. מען קען זיך מתמודד זיין אין אלע עניינים, גלייך אנהייב דעם נסיון גיט אונז דער רבי כוחות, גיב גלייך א זאג ארויס כי היתה סיבה מעם השם, גייסטו לכתחילה נישט אריין אין א מריבה מיט א מחלוקת, רעגט מען זיך נישט אויף, און מען איז נישט מגיב, מען האט כוחות צו שווייגן, במילא ביסטו געבליבן א גליקליכער, האסט נישט צו עפענען די זאך. איך וויל טון פאר מיין גוף, זיין א רואיגערע מענטש. אוודאי דאס דורש אסאך כוחות פארשטייט זיך, אבער ס'ידוע אין חזל, אלע ווייסן פון דעם אז די בורא עולם גיט נישט קיין נסיונות פאר מענטשן אן קיין כוחות צו זיך מתמודד זיין מיט דעם, וועגן דעם לערנט מען דער שער הביטחון, יעדע שורה אין שער הביטחון גיט מורא'דיגע כוחות, ליגט דא א קדושה פון א ראשון וואס די גרעסטע גדולי ישראל האבן עס געלערנט נאך א שורה און נאך א שורה, און אז מען לערנט דאס קען מען שואב זיין פון דא שעפן כוחות צו אננעמען אסאך גרינגער די לעבן, און נישט מאכן קיין עסק פון האט ער געזאגט, האט ער געמאכט, האט ער געשטופט, ברוך שאמר, שלינג אראפ, און געגאנגען ווייטער, מאך ניט קיין עסק פון דעם. אה, ס'דא א מורא'דיגער חינוך, ר' אהרן הלוי מבארצעלוינא, א געווען א ראשון, שרייבט ער אין סימן רמ"א, רמא, אין פרשת קדושים, איז דא זייער א מורא'דיגע פאר אפאר שורה'לעך דער לאו פון לא תקום, די תורה האט אונז געהייסן אין פרשת קדושים לא תקום, מ'טאר נישט נעמען קיין נקמה, נו אלע ווייסן וואס איז עס נקמה, איז רשי מסביר אין חומש, אבער דער חינוך פירט זיך אז יעדע מצוה, יעדע לאו זאגט ער די שורש פון די מצוה, איז דאס אזוי פאסיג פארן שער הביטחון דאס קען געבן אזעלכע געשמאקע כוחות צו זיין א נארמאלער מענטש אין דעם לעבן, זאגט דער הייליגער חינוך ר' אהרן הלוי, משורשי המצוה, זאגט דער רבי שידע האדם ויתן אל ליבו, א מענטש זאל זיך מתחבר זיין ער זאל וויסן א ידיעה, לייג אריין ביי דיר אין הארצן זאגט ער אונז, כי כל אשר יקרהו מטוב עד רע, אלץ וואס פאסירט במשך דעם לעבן, פון טוב ביז רע, הוא סיבה שתבוא עליו מאת השם ברוך הוא, דאס איז א סיבה וואס קומט אראפ פון אויבן מלמעלה, ומיד האדם מיד איש אחיו לא יהיה דבר בלתי רצון השם ברוך הוא, אפילו ס'גייט דורך א בעל בחירה וואס איז אנגעקומען צו דיר פון יענעם, אלץ איז ברצון השם, מיש זיך נישט אריין אויב ס'גייט דורך א בעל בחירה, אז ס'איז אנגעקומען א ווייטאג דארף ער וויסן זאגט ער כשיצערהו, א מענטש האט מיר מצער געווען, או יכאיבהו, א מענטש האט געמאכט עפעס א ווייטאג אין גוף, אין נפש, אין געלט, אין א זאג געטון א ווארט, א טשעפקע געטון, זאגט ער וואס האט מען דיר געמאכט? זאגט מיר דער חינוך, ידע בנפשו, אידעלע אידעלע, הער זיך איין, מאך נישט קיין עסק און טראכט נישט וואס האט ער געזאגט און וויאזוי האט ער געזאגט און גייט מאכן א גאנצע פרשה פון דעם, ניין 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 ניין, טראכט אינגאנצן אנדערש, ידע בנפשו, האסט געהאט א קלעמעניש, מ'האט דיר עפעס געטאן עפעס א ווייטיג, זאגט ער כי עוונותיו גרמו, ווען איך וואלט נישט, ווען ס'וואלט נישט געווען באשערט פאר מיר איך זאל האבן די עגמת נפש וואלט איך עס נישט געהאט, בורא עולם איז דאך אזוי גוט ער וויל מיר געבן א מתנה, אנשטאט צו מיר אפווישן אפאר עבירה'לעך דארטן אויבן, גיט ער מיר דא עפעס א טשעפקעלע, א מענטש זאל מיר מאכן עפעס א ווייטאג, עפעס א בזיון, צו עפעס א קלעמעניש, צו עפעס א נזק'ל, והשם יתברך גזר עליו בכך, בורא עולם בהשגחה מיט א שמייכל זאגט ער קום כ'על דיר געבן עפעס א גרינגע זאך, און דורך עפעס א טשעפקעלע וואס א מענטש האט מיר געטשעפעט, מאכט מען א עסק און מען צוקריגט זיך גאנצע שכנים מיט משפחות, אוי וויי. זאגט ער ולא ישיב מחשבותיו לנקום ממנו, וואס לייגסטו אריין דיין טייערע צייט פארקערט פון די מטרה, צו גיין נעמען נקמה פון אים, און ער הייבט אן צו מאכן א גאנצן טומל וואס ס'טוט זיך איצטער, אוי וויי, כי הוא אינו סיבת רעתו, ער דערהערט נישט אז דער שכן נישט ער איז די סיבה וואס איך האב איצטער געהאט א נזק, כי העוון הוא המסבב, מיר ווייסן יעדער איינער ווייסט גאנץ גוט, יודע צדיק נפש, יעדער איינער ווייסט גאנץ גוט זיין עבר, אז מען דארף אפווישן אפאר פרשות, וויל ריין מאכן אפאר בלעטער אונזערע יעדער איינער, און דאס מאכט די זאך, וואס האלטסטו אז יענער האט דיר געטון? און ער פירט נאך אויס די באוואוסטע זאך פון דוד המלך, וכמו שאמר דוד עליו השלום אין שמואל ב' פרק טז, אין פסוק י"א דעם באוואוסטן פסוק ווען שמעי בן גרא דער מלמד פון שלמה המלך וואס איז געווען פון די גרעסטע מענטשן אין כלל ישראל האט זיך אוועקגעשטעלט און געשאלטן, האט זיך כלל ישראל אים זיי אים געוואלט הרג'נען אלס מורד במלכות, שטעלט זיך אוועק דוד המלך דער זיידע מיט א מורא'דיגע גבורה, און ער פירט אויס הניחו לו ויקהלו, לאזט אים, ער שעלט, לאזט אים, ס'איז נישט ער, כי השם אמר לו יקהלו, אל השם וואס ער איז מידת הרחמים, ער גיט אים רשות צו עס טון. זאגט דער חינוך תלה הענין בחטאו, ער האט זיך אליין באשולדיגט, אז ווען ס'וואלט געווען באשערט פאר אים ער זאל עס נישט האבן וואלט ער עס נישט געהאט, ולא בשמעי בן גרא. אה, פירט ארויס דער רבי דעם דעם סיכום פון דעם לסיכום, זאגט ער א מורא'דיגע זאך, אז א מענטש שטארקט זיך אין די ווערטער און ער גלייבט מיט א שטיקעלע אמונה אז אלץ קומט אים, אלץ גייט מיט א חשבון, זאגט ער נמצא במצוה, תועלת רב להשבית ריב, דאס קען דאך געבן כוחות, קען מונע זיין מורא'דיגע מחלוקת'ן, בית דין וועט קענען פארמאכן זייער מחלקה דארטן פון בין אדם לחבירו וואס מען קריגט זיך, עט בית דין האבן ווייניגער ארבעט און ווייניגער שלום בית מאכערס און ווייניגער די אלע וואס זיי טוען אין שלום בין אדם לחבירו וועלן האבן ווייניגער ארבעט. להעביר המשטמות מלב בני אדם, די אלע קלעמענישן מיט די אלע שנאות וואס מענטשן האבן אין הארץ איינער אויפן צווייטן, עט דאך זיין זאגט ער, עט איינשפארן, וואס עט מען פארדינען? עט זיין בהיות שלום בין אנשים יעשה השם שלום להם, אז ס'עט ווערן מער שלום בין אדם לחבירו, און עט דער אייבישטער מאכן שלום אויף אונז אויכעט, קומט די גאולה. אה! די וואס זיי טוען אין שלום זאגן ליידער אז איז ממש מ'איז קורס פון אזויפיל ארבעט, וויפיל ארבעט און כוחות מ'לייגט אריין, און אזויפיל זאכן דארף מען מאכן א פשרה, ער האט געזאגט צו ער האט געזאגט, וואס האט ער געזאגט און וויפיל האט ער געזאגט, דאכט זיך מיר מ'האט עס פריערט גערעדט אין גן ילדים, דאס איז דאך גן ילדים, פשוט, נאר ביי קליינע קינדער לאכט מען פון זיי, און אויבן לאכט מען פון אונז אז גרויסע מענטשן פון פערציג און פופציג און זעכציג האבן צייט צו זיך אפגעבן ווער האט געזאגט און וואס האט ער געזאגט און פארוואס האט ער מיר געמאכט און גיב א קוק וואס ער האט מיר געזאגט, ער האט דאך מיר בפירוש געזאגט די און די ווארט, ער האט מיר געזאגט ווען וואס ביסטו יא געקומען ביי די שמחה און נישט געקומען ביי די שמחה, פארוואס האסטו מיר אזוי געמאכט וואס האסטו מיר אזוי געמאכט, פארוואס האסטו מיר געגעבן עליה און נישט געגעבן עליה, ס'ארט מיר נישט אז דו האסט מיר נישט געגעבן קיין עליה, אבער וועם האסטו יא געגעבן א עליה, גיב נאר א קוק וואס דא טוט זיך, און כל מיני נארישקייטן וואס מענטשן האבן צייט צו זיך אפגעבן מיט דעם, דאס איז פשוט די גן ילדים, נאר מ'האלט איצטער שיעור גן, נו, איז אפשר א הזדמנות טאקע צו רעדן, וויבאלד אסאך מענטשן האבן געבעטן צו ארומרעדן ווייטער צו ארום דעם ארום דעם נושא פון כי אותות ובמעם השם. איז די ממילא איז אלץ וואס ס'פאסירט פאר מענטשן ביי א יחיד אדער א רבים, און אלע משפטים וואס ס'ווערט געטאן אין די וועלט. הכל איז בגזירת עליון, אוודאי ווען מיר וואלטן זוכה געווען וואלט אלץ געווען בפרסום אזוי ווי בזמן שבית המקדש היה קיים, בזמן המקדש האט מען געוואוסט די כוונה מיט די מטרה פון יעדן משפט דורך די נביאים, דורכן אורים ותומים, אבער דערווייל האט מען נאכנישט זוכה געווען, מען ווארט נאך אויפן בית המקדש אז וואס מער ס'וועט זיין שלום וועט ער קומען וואס גיכער, במילא מוז מען זיך דערווייל מחזק זיין און וויסן אז אלץ כי עושה ציבור מעם השם, און די אלע משפטי השם וואס ס'פירט זיך פון אויבן קען מען נישט פארשטיין, ס'איז נישט בטל געווארן, דאס הייסט אז מ'קען, ס'איז דא זאכן אבער קיינער קען נישט פארשטיין די סיבות, אבער מ'דארף נאר גלייבן אז הכל מן השמים. מיר ווייסן גאנץ גוט אז דריי מאל שטייט אין שס די באוואוסטע גמרא, וואס די גמרא זאגט דארטן סיי אין כתובות דף ל' און סיי אין סנהדרין דף לז און סיי אין סוטה דף ח', ברענגט אראפ דארטן די גמרא, תנא רב חייא, אמר רב יוסף, סיי רב חייא און איינער שטייט רב חזקיה, אז מיום שחרב בית המקדש, אף על פי שבטלו סנהדרין, סנהדרין איז טאקע בטל געווארן, מען גיט שוין נישט קיין עונשים היינט דורך מענטשן, אבער ארבע מיתות לא בטלו, פרעגט די גמרא וואס הייסט לא בטלו? הא בטלו, איז דאך יא בטל געווארן, נע, זאגט די גמרא, דין ארבע מיתות לא בטלו, פירט אויס די גמרא, דער חשבון שמים פירט זיך ווייטער עד היום הזה, מי שנתחייב סקילה, מיינט נישט אז ער האט זיך ארויסגעדרייט ווייל סנהדרין גיבן שוין נישט קיין סקילה, זאגט די גמרא או נופל מן הגג או חיה דורסתו, ער פאלט אראפ אדער פון דאך, השם ירחם, אדער א חיה האט אים א טראט געטאן, דאס איז סקילה, אזוי ווי מען שטופט אראפ איינער וואס איז סקילה שטופט מען אים אראפ פון אויבן, מי שנתחייב שריפה, או נופל בדליקה, או נחש מכישו, דער גיפט אזוי ווי שריפה, מי שנתחייב הריגה, או נמסר למלכות, או ליסטים באים עליו, ומי שנתחייב חנק, טובע בנהר, דערטרינקט ער זיך, או מת בסרונחה, דאס איז א געוויסע סארט מחלה רחמנא ליצלן, פירט אויס דארט אין גמרא, און תוספות גיבט זיך אפ מיט דעם, פרעגט דארט מקשה, תוספות פרעגט אפילו, ווי קומט דאס, מען זעט דאך אז כמה כופרים מיט עבריינים און כל מיני מענטשן האבן עובר געווען אויף זאכן וואס איז חייב ארבע מיתות בית דין, און מתים על מיתתם, זיי האבן געשטארבן נארמאל און זיי האבן א נארמאלע לעבן. פירט אויס תוספות דארטן, יש לומר לדעל ידי תשובה איז הקדוש ברוך הוא מיקל ולפעמים מוחל לגמרי אדער זכות תולה, אינו נפרע ממנו בחייו, רבונו של עולם האט זיך זיינע חשבונות, זאגט תוספות אויכעט אז זכות מילה קען אמאל תולה זיין, ער איז טאקע נישט קיין פרומער מענטש אבער מען האט אים פארט גע'מל'עט, ושכר מצוות שעשו, האט ער געטון חסד, קען ער כל מיני גוטע זאכן וואס ער האט געטון, איז די סארט מענטשן זאגט דער אייבערשטער זאגט דער תוספות איז הקדוש ברוך הוא משלם להם בעולם הזה, אזוי שטייט אין פרשת ואתחנן ומשלם לשונאיו אל פניו להאבידו, ער וויל אים נישט געבן דער שכר דארטן אויבן, גיט ער אים די גוטע זאכן דא, לאזט ער אים דא אויף א גוטן אופן, אבער ס'איז אלץ חשבונות שמים, וואס פארשטייט מען אין דעם, אבער עס פירט זיך אלץ מיט א סדר, במילא אז וואס מער מען שטארקט זיך דא אין אמונה, גלייבט מען אז אלס איז מיט א חשבון, און טאמער ס'איז געגאנגען דורך א בעל בחירה האט מיר א מענטש עפעס אריינגעזאגט און געטון עפעס, ווייסט מען וואס הייסט עס האט מיר געזאגט, קוק נישט ווער האט געזאגט, קוק נאר צו איך האב עס געדארפט באקומען, צו יענער האט געהאט א כח צו עס זאגן, ווען ס'איז מיר נישט באשערט צו באקומען דער קלאפ און די קלעמעניש און דעם נזק וואלט איך דאס נישט געהאט, און אז בורא עולם האט אים געלאזט עס מאכן, קומט עס מיר, איז דאך עס פאר מיר א טובה, גייט מען עס קאליע מאכן און אז מען נעמט נקמה און מען ארבעט מעשים מען מאכט א געשעפט פון דעם, האט מען נישט משיג געווען די מטרה, ס'איז סתם א שאד זאגן זיי, לאמיר זיך טאקע שטארקן מיט נאך א שורה'לע און נאך א שורה'לע, און טאקע גלייבן כי עושה סיבה מעם השם, און זען יעדער זאך ווער ס'שיקט דאס און פאר וועמען מ'שיקט דאס, וועט מען דערהערן אסאך שטארקער די דרייצן אני מאמינ'ס וועט אריינגיין שטארקער אין הארצן, כי עושה סיבה מעם השם, זאגט מען דאך אני מאמין באמונה שלימה שכל דברי נביאים אמת, אז מען דערהערט אז דאס איז אמת ואמונה כל זאת, איז דאך אסאך לייכטער צו צוגיין צו דעם לעבן, האט מען ווייניגער נסיונות. איז מען רעגט מען זיך אויף ווייניגער און מ'איז מער בשמחה, א יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, מ'זאל טאקע לעבן מיטן כי היתה סיבה מעם השם, וועט מען אסאך מער דערהערן די מעשה די נפלאות הבורא די השגחה פרטית, וועט מען דערשפירן אז מ'קען לעבן מיט א שמחה, שפארט מען זיך איין אסאך רעקענישן, אסאך עגמת נפש'ן, וועט מען לעבן טאקע בשמחה רבה, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02301 1300, 02 3011300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 03 303 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.